Rungtlang au thawng in ramchung ramleng a ummi CDF Hakha a dawtu hna le ram le miphun a dawtu hna le a bikin CDF Hakha North America a dirhkamtu hna Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan rak in don ṭhan. A pakhatnak bik ah vun nawl kan vun in duhmi hna cu thawng kan rak thanh cang bantukin tuzerh Friday cawn ning ani zan kan rak ṭhut khawh lonak a ruang cu CDF Hakha Sport Team North America Conference or election hruaitu thimnak kan ngeihmi he pehtlai in Dallas khuapi ah va kal in conference le thimnak kan tuah caah cawn ning in zan ni kha kan rak ṭhut khawh lonak a si. Kan in charge hmangin Pu Van Thawng nih mipi sinah thawngthanhnak a rak tuah cangmi kan an rak hmuh lai tiah zumhnak kan ngei. I tuzan zong hi tlamtling lo piin kan rak ṭhu lai. Mipi hna rak kan theithiam u. Dallas in khual in kan kir cio hna i minung kan si ve bantukin kan tha ba tikah tuzan hi timtuahnak tampi kan ngei kho lai lo. Si khawh chungin cun caan lak cu kan i zuam lai natein mipi hna nih na kan theih dingmi cu tuzan ah a bikin kan chim dingmi cu atu ra lai dingmi zer i Rungtlang au thawng nih timtuahnak tlang au ding kan i timhmi a liam ciami Cikha le Tonzang i nunnak a liammi hna kan ralkap hna caah bulhnak ding le ṭhutpinak kha hmaizerh chung kan au cang lai timi kha update tuah ding kan ngei lai. Cun tuten i kan conference election kan tuahmi kong he pehtlai zong in update tuah khawh kha kan rak i zuam lai. I tuzan zongah hi thawng kan thanhmi le update kan tuahmi tete a biapi tukmi si. Tuzan a rak kan zohmi hna zong nih share le like in rak kan bawm ṭhamṭham u ti kha vun sawm kan vun in duh hna. Tuzan ah kan hawile dang a rak lut khomi an um men lai, an um lo kho men. Tuzan ah kanmah pahnih Pu Za Biak Lian le keimah Pu Fung Bung Lawng hi si dawh kan si. Kan tlamtlin lonak zoh piak loin ṭha bikin na kan ngaihthiam lai ti zong kha zumhnak kan ngei. Cu vial cu vun si sehlaw ka hin pakhatnak ah Lalpi pa sinin tuten kan conference zei bantuk thil dah a cang, zei bantuk na kan i thim, Dallas khuapi ah zei bantuk hlunghlai ngai in rak kan tuah khawh, zeitin dah kan lim khawh, cun a bikin biakinn zalong tein caan hmannak a kan petu le zingka breakfast a kan pemi Khrihfabu sin zong ah lawmhnak bia tete zong kha ka hin Pu Za Biak Lian nih rak chim te lai i ai ma cu ka chimmi pin leng ka chim khawh lomi pin leng zong in amah nih update tuah awk a theihmi kha rak tuah lai i cu update a tuah hnu tu cun amah nih keimah tu kha khattelei in update dang ummi si le fialnak maw caan tu kha amah nih a rak pek ṭhan te lai. Tu cu ka in siseh Pu Za Biak Lian kha caan update tuah ding in caan kan vun pek. Siseh Pufung, ka hin bia i ruah bantuk si ko sila te. A kan ngai tu zong kha tuzan hi update tuah cu meeting kan tuah mi kong tete kha update tuahnak kha vun ngei kho sila ti kha kan ti ruang khan kan khuaruah hoi hna zong a har sul lai. Zan hnih peh bak i ṭhut lo nak chan cun te khan sau zong kan ṭhul lo minute ka hin nazi cheu kun maw pakhat kun dik kha kan rak ṭhu te ko lai thawngthanh ka ko ca khan Pufung na vun chim bantuk khan ka hin Dallas ah meeting cu kan kai hna i meeting zong kha a kaimi kha vei ah kan ṭhahnem ngai ko. I mah duh ahcun zeiti lai khanak tampi zong kha vun chuak kho hna silo ti cu saduhthah cu si. Sinain hika ram cu rianṭuannak ram le cun business owner tete zong kha Dallas cu an um pah len caah khan a lut chuak khomi kha an i harh ngai pinah sport an ngeih lio pi a sim kha Dallas kha. E zanlei fatin te ti bantuk vei kha bawlung khan a chuih peng in ka thei. A ṭih cia ka vun thei lo i te mah ca khan a rak kai khomi zong kha a duh tuk ko na a tanh kho lomi zong khan um ti kha kan theih ca khan keimah pumpak cun ka lungtling ngai ko. Meeting a kaimi kong kha ka vun thok i te ni minung 31 bak a dongh tiang kan meeting kha kan ṭhu kho. E, tam tuk cun kan si lo nain a tampi quantity na quality kha biapi deuh ti kha an chim lengmang bantuk khan mah 31 nih a va phak dingmi khi a te tui lo a tlawm te lo ti kha keimah pumpak nih ka hmuh i sorry. Uh, kakin Dallas ah kan kal tikah meeting tuahnak ding zong khan CEBC nih khan lunglawm tein bia an bak a kan hmanter. Breakfast zong thaw taktak in a ummi changreu phuntling pepuri he pe i cia he te tikhan fathau changreu ke na cu ka ei bal ti lo mi a sau tak cangmi hna kha a rak um i ka lunghmuih ngai i a kan thlopbul ta zong a ṭha tuk pinah khan chuncaw zong kha kaa palh lo ahcun Zokhua nih an kan dangh rua ka ti i kaa palh sual si le vun ka correct chih te law tikhan Zokhua peng nih Zokhua nih si ko in a kan dangh i thaw taktak in Voksa rawh he meheh sa he meheh khari kan ti lai cu cun caw sa he ah a ummi vialte ka chim dih cawk lo. E a thaw a chim awk hmanh a chim hmanh ka chim dih cawk lo e. E thaw taktak in khan an kan dangh hui e kan i lawm taktak cun a zan lei ah khan meeting dih hnu ah khan a ra kho paoh khual le cun meeting kaimi ra kho paohpaoh kha dawrhlun sang nih khan Texas barbecue rip bak ke marinate tuah ciami man fak taktak bak kha an vun rawh hui ciammam cu kan lo ko. A thawt tuk ni he ka rak tin cu ka rak tlun cu ya zan khat lawng zan hnih lawng na tlau tin ti na na ti cha kha chol an ka ti ka chung le nih mah tluk bak cun an kan tuamhlawn dah kha ṭha tuk mak kha a kal ummi santlaih ruangah le dawtlak kan si ruang si lo ram an dawt ruangah si ti kha fiang tein vun hmuh khawh sa zong khan keimah pumpak zong in kaa lawm ngaingai timi te le cun khual dawt cu Pathian nih khual dawt kha kan fialmi si ka hin Pathian ṭihzahnak le khualram miphun dawtnak khan khati khan an si khawh chungin an kan welcome mi a si timi te kha keimah pumpak ka hmuh ca khan tuzan zongah a kan a kan tawlreltu vialte an cung zong khan a hlein an lawmhnak bia chim ka vun duh i cun ka hin hmanthlak zong um nain ka vun share awk a ṭha deuh lo i ka phone lawng um i khan Reverend Dr. Zam Mang zong kha meeting kha a hram thok lei ka rak phan lo nain a dongh tiang te bak a kan umpi. Cun kan pastor pa pakhat kha nang nih a min kha na vun khen deuh te le ka vun philh e how this ka Siakap. Siakap siakap zong kha a dongh tiang bak an um. Hi hmanthlak zong hi a zoh awk vun ṭha deuh lo e lang deuh lo si tikhin khi Kan phe ah kan rak siar cang ko an rak phe zong kha kan siar cang ko e tikhan tling tein a meeting zong kan tuah bylaw zong kha vun zoh fel ṭhannak zong kan nei election zong kha kan vun tuah khawh e keimah pumpak tutan kan meeting cu a tlamtling ngai ko tiah ka ruah e hi meeting i a thlai in tukum i a vun i thlen dingmi te kha nang mani man a chim lai maw keimah nih dah ti keimah nih tlawmpal ka vun chim lai na vun nolh chih te lai te tling lomi kha vun chim law da vun te mi kha keimah nih ka vun cover te lai. Ce atu kum i biatak te deuh i i thlen nawn dan a um dingmi cu a khua kip in khan cu hlan khan cun EC zong kha mithim deuh in zeingtilai a rak si i a peng aiawh deuh ti phun deuh in khan peng aiawh in pali hei ti bantuk cun sang aiawh in pahnih ti bantuk deuh khan a rak si i atu kum kha cu peng peng aiawh in vai ah pakhat le a khua kip in khuabawi khuabawi kan ti le mas lo le president le secretary kha EC ah i tel dih ding ti kha kan bylaw zong ah hnamhnehnak kan nei i a khua kip in tahchun an mi peng ah khua 16 khua 13 khua sawm ti hrawnghrang khan si cun Zokhua peng ah khua 16 ma khua 13 ti bantuk kha ti mah a khua kip in khan vai khua khat ah President le Secretary tin a si lai cun Zokhua peng aiawh zapi aiawh in khan pakhat cun mi peng zapi aiawh in pakhat cun a khua kip cio in khan EC chungah khua khat ah pahnih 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 in khan rak luh chuah ding in khan EC ke zei structure tete zong kha kan vun thlen i mah kha hrimhrim kha cu atu kum ah big change a si lai. Khua kip zong nih zeiti lai an kan telpi lai ti kha keimah pumpak zong nih zumhnak kan nei. A cheukhat kan atu ah kan chim bantuk khan khua base le sang base tete in biatak tein i nor ko seh. Dothlen tukum cu ral tei kum kan ti ca kan tha he biatak tein vun samh chin a hauh caah khan ṭan lak chin a hauh caah tiin EC body structure zong kha ngan deuh in kau deuh in mi vialte i tlum kho si law ruahnak zong tampi chuak si law zeiti lai ngeihchiah chawva zong kha Kawlram miphun caah pek khawhnak a lam kha kaupi ong seh timi kan vun onmi hrimhrim nih khan i zeiti lai Hakha CDF Support Team of North America hi a vun ṭhawn ta le cu a ṭhawn mi nih khan ka i Hakha lei i Laitlang lei i kan Hakha CDF te ca khan ṭhawnnak ralteinak caah zeiti lai tangka te ko fund siseh moral in siseh chawvan kawl kho mi dirhmun ah kan phan lai timi te kha tutan i a vun i thlengmi vialte lak i keimah pumpak i ka lung a hei i hmuih ngaimi te kha ka te kha ka vun chim le nangmah nih atutan ah election zong kan tuah i election tuahmi hi tah a fair na ti maw nangmah nih na hmuh dan cun kan chim bantuk khan election i a chuakmi pawl zong kha nangmah nih vun kan chim piak chih hna law cunin tukum ah zeitindah thazaang tharin structure vialte zong a vun i thlen tikah khan hi structure a kan thlenpi mi in a kan hruai lai zeiti tluk in dah kar kan hlan lai ti bantuk pawl nangmah na dream ka ti lai ma ti na hmuh ning tete zong kha vun share ding khan nangmah nih vun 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 chim ve law ma kha vun ka pe piak ve law. Siseh, ti pa ka lawm. E bia ka vun pe hlan tiah mipi hna zaangfah zaangfah nawl ṭhan kan in duh ko hna. A ruang cu kan vuivai kan thabatmi hi mipi sinah kan vuivai tu si loin a pakhatnak bik ah keimah tuzaan i ka thil hruk ning zong hi mipi upatnak kan in pek lonak hna respect kan in pek lo a si lo timi te zong kha mipi kha kei vun nawl kan vun duh fawn hna. Kan Dallas in kan i anih Lalpi pa hina cu inn ah atu hi a phak i si ti a vun i kholh dih i thaisung nu le fale hmanh rawl chuan buh kan ei ṭi lai ti hmanh aa vun i tinh hlam ah atu hi keimah nih kha kan hnu cang lai hi kan vun ti atu kha rawl zong ei ben ri rua lo ka ti. Zei paoh si selaw chim duhmi cu minung kan si ve bantukin kan tha ba ve i tuzan caan ah hin update kan tuah dingmi thawngthanh a herhmi mipi sinah kan thanh ding tlukin kan theih kan thanh khawh lo sual zongah a kan zohtu mipi hna si usih. Cun kanmah CDF Hakha North America North America sport team hi kan rianṭuan ṭi hoi hna zong nih kan tlamtlin lonak te zong kha na rak kan theihthiam lai tiah mipi hna le kan rianṭuan ṭi hoi kha vun nawl cia zong kan vun in duh hna. I nizan i Dallas i kan ṭhutdir ning he pehtlai cun khi amak lawlaw khi si. Hi ka hin ka hin kan host nih a rak chim cang bantuk khan hika i North America hruaitu upa hna a bik in keimah mui zong i dawh lem lo te tar zong tar pah cang mi te hna pawl tel bu in kan va kal i Dallas i ummi fawinak in Siazam Mang i a title pawl kha full in kan chim lem ti lo Siamang Siamang kan ti ko te dawtnak in Siamang te Khrihfabu chungtel nih a kan welcome ning hi. miphun an dawtnak le Pathian an duhnak hi a lang bak timi kha keimah nih ka vun feel mi si. I amak kho tuk hi si. Eidin kha cu ka han lalpi pa nih a chim cang ko caah khan very very te a chim cawk lo bak a si. Breakfast kha cu changreu phunphun, coffee make a tho pawl phunphun mu kha pawl khan vun i kan i lawm taktak si e. Siamang Khrihfabu le cun breakfast le lunch a kan tawlrel piaktu cun a bikin zan ah dining kan ti lai ma zanriah zancaw a kan tuah piakmi Hakha Dawrhlun sang kan unau nan cungah kan i lawm taktak khi si. Cucaah cun nan tuahsernak vialte Bawipa nih theih ko. Kannih hika i North America hruaitu hna na kan cawisanmi hna nih zeihmanh kan in champiak kan in cham khawhnak ding hna a lam um lo caah khan Bawipa sin tu a thla kan in campiak ve hna lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha pakhatnak ah vun chap ka vun duh. Cun ka hin host nih halmi fialmi a si caah khan nizan i election kan tuahmi he pehtlai in minung 31 kan rak chuak i a ruang zong a rak chim cang i pakhatnak bik a ruang cu Sorry, 31 kha me thla min si. Si si si. Me me thla min si. Hruaitu hruaitu kha kan i kan thla ve la. Yeah. I kha kan si a bikin minung kan ruah ning tlukin an rak chuak kho lonak a ruang cu kan in mawhchiat ngam bak hna lo kan in mawhchiat siang bak fawn hna lo nan duh ko rat nan duh hna tein a bikin Reverend Chum-Oi Silver zei kan ti lai thlacam piaknak te silver thlacam piaknak Jubilee sorry si na vun ka bawm ka lawm silver Jubilee an tuah i mah zong ahcun bochan awktlak bochan mi hna kan u kan nau cun hruaitu hna zong tampi an kal tikah kan meeting ah hin aa tong chuak dik cun thi le lo hna um siazam mang siamang a rat khawh lonak a ruang zong kha thi lo kha pehtlai piin a vun ton tikah khan amah zong kha tuan a ra kho lo i it lo bakin zan khua dei mi zong kanmah sinah a dongh tiang bak kan ṭhutpi i a kan i lawm taktak. Siamang zong taksa in Bawipa nih taksa thlarau damnak pe selaw ram le miphun caah siseh amah Khrihfabu caah siseh Bawipa nih hmang chin ko seh ti zong kha vun chim chap kan duh. Lawmhnak chim ding hi cu a tam tuk. Cu lawng si loin pakhat meeting ah kan tuahmi a zeitluk in dah a fair kan ti si ahcun mipi sinah constitution le bylaw pawl kha kan thlakpiak dih hna. Oh, kan thlakpiak dih hna tiah hruaitu kan pu le nih an thlakpiak dih screen in an piah i mah zawn mah zawn hi a ṭha maw tiah step by step in a kan kalpi i Rem ding pakhat hmanh um lo an hna tla dih. Ah, Hakha CDF hi ya hi tluk in pe phung le phai zong ṭha tuk a ngeimi nan rak si he. Phungphai hmanh ngei ding ah kan in ruah ṭung hna lo ti hmanh khin mipi lei in biachimnak rak um tikah kanmah zong kan i lunghmuh ngai ngai. Pakhat te kan vun remhmi cu tunai i kan kan host nih a chimmi kutka kau do in aa on khawhnak ding caah fan zong tam deuh in a chuah khawh nakhnga ding ca tiah sang pawl kha Hakha cu a liam ciami caan ah sang ruk lawng um Pirota, Dawrthar, Dawrhlun, Khuahlun, te Khuathar, cun Cawbuk tiin sang ruk lawng a rak ummi kha tuten ahcun Hakha thar zong kha tata tein kan on kuattis zong kha kan on piak hna tikah kau doh piin kan on i kha kha an i tlum khawhnak ding zawn te ah khan tunai pakhat te kha kan rem i open tuk khan kan vun chiah kan zalo pawl zong kha kan phung le kan hram pawl bylaw pawl zong kan vun chiah ti khan tuzan kan nizan i rak kai mi hna mipi an i lunghmuih ngai. Ma cun detail tuk pehtlai te cun kan chim kho lai lo e. Keimah ka vun chim tawk kha ka vun chim lai i ahin lalpi pa zong nih a herh ning in a vun ka cover ve ṭhan te lai i. Cunin um, pakhat ka lunghmuih bik mi kan rianṭuan ṭi hawi zong nih an i lunghmuih bik lai tiah ka ruah ve mi cu naite a liam ciami caan ah Seattle khuasami kan unau hna minung tlawmte an si. CDF Hakha caah drone mupi caah tiah dollar thong hlei nga leng ti ko sih amau ka pal sual si le rak ka ngaithiam hna seh thong hlei nga leng an hlut hnu ah tuten ah zeitindah CDF Hakha conference pi na kan tel kho piak kho ve lai maw kan ti hna tikah an zapi te cu an ra kho lo sihmanhsehlaw anmah Seattle team Drone team pawl sinin aiawh in pahnih an rak kai kho. Kan i lawm taktak khi si a sunglawi tuk. Seattle in Dallas cu a hlat bak mi si, hlat bik si. Tikah an rak ra i anmah zong nih EC chung tel ah na kan telpi kho ve lai maw kan ti hna tikah hihi EC timi hi a min pi lawng si a ngaingai cun zaanghlei cawi te khakha si caah anmah zong nih bawmhhalnak kan tuahmi hna nawlnak kan tuahmi te kha tlamtling tein lunglawm tein a kan cohlan i Seattle team zong in minung pathum nih EC member ah a kan telpi ca khan kan i lawm taktak. I cucaah cun Seattle khuasami cun support a kan pemi kan u kan nau vialte zong kha kan i lawm taktak. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh ti zong kha pakhat vun chap ka vun duh. Cu lawng si loin um, Nihchuak lei bantuk zong kha vun si pa vun chim ko ning law an chim bak mi si ko caah khan i mi dang kong si lo kei bak kong kha si. Lalpi pa zong aa tel kho ve men. Ani zong he caan caan ah a bia bo pah ve. Henry zong aa tel men lai ka ti. I kan naupa pakhat nih a ka timi cu a Pu Fung Zoom chung i kan in hmuh bantuk nan si lo. Leng ahcun duh nan nung ngai a ka ti. Kaa zumh makha. Kaa zumh ko a hmaan lai ti ka ruah. I zei ruang dah si ka ti i a timi cu nan bia bo lawng si loin nan mithmai le zalo zoh tikah hin duh nan nung kho lo ti si. Mah ca cun atu cu mithmuh kut tong bangin kan um hnu ti khin leng ahcun ah duh nan nung bak zum chung bantuk nan si lo ti kha si chim duhmi cu ah khakha zei kan ti lai kanmah nih kan i remhnak ding ah a si. Ya ti si ahcun kanmah zong minung kan si kan tlamtling lo mithmai pek zong kan thiam lo tikah kan duhsaknak tu nih hin a kan tei i hitihin ningzak lo hin zum hin kan ṭhu tawn ve kan caan hi kan rak pek tawn mi si tikah khan zeidah zum chungin kan tlamtlin lonak zeidah kan aa ne chiat zeidah kan aa ta chiat timi kha tuten nih Dallas kan kalmi ah hin mipi lei in kan u kan nau hna sin tampi feedback kan ngah tikah hin cu zong cu kaa lunghmuih taktak mi pakhat a vun si fawn i kha bantukin ruahnak a kan cheutu kan u kan nau hna sang le veng pengtlang hruaitu hna nan cung ah kan i lawm taktak. Na kan dawt ruangah na kan chimh mi si daw hlah u law na, na kan chim lai lo. Kanmah lawng na kan dawt lawng si loin ram le miphun nan dawt. North America support team nan dawt ruangah si. Kha bantuk kan feedback kha rak kan pe ko u, rak kan si ko u. Lungthiang tein malte pakhat le pakhat a pamh tu cu i pam hna hlah usih te. Pamh chan si ti lo, pamh tu kha pam loin lungthiang te tun personal in ma silo le comment in ma Kawl nih an chim bantukin a piut tabaw si loin a piuh tabaw tu in sual i phawt si lo tu in i remhnak ding tu khan rak kan chim ko u feedback rak kan pe peng ko ti zong kha mipi sin ah vun chim ko vun duh. Tunin siseh ka naupa hniar len ka lawm ka mil ma mil lo cu ka thei lo tu hi ka taksa balte a ngau lomi a nak ciami a nak chin mei hawl ah ka chuah tu hi Dalat ni khua ka ziak rua lo hi se ka lawm e cucun update pakhat lai lei kong kan vun tuah lai i media zong ah a darh pah cang ko na tein update vun tuah ding mi um mi cu ralkap training a kai ding mi an karh lawm um taktak cucu zei ruangah teinak ding caah Bawipa nih a kan chap tinak si. I mithar a kan chap i atu hi training kainak dingah keden an ngei lo. Keden an ngei lo i cucu lakhruakpi bakin vun cahmi si tikah tangka kha pek colh ding kha si. Tlang au le au caan phan rih lo. Khuazei in dah tangka hi kan hmuh kho kan vun ti lio bak ah nizan i EC upa a chuakmi hna Dallas khuachung khuasa zong siseh cun a liam cia i EC upa ṭhing hna siseh cun Seattle lei kan nau le pawl zeimawzat kha zahan zan ah i hawikomhnak kan ngei i kan hruaitu upa pakhat nih a kan hruai i hihi kaden kong he zeitin dah kan phisin lai tiah sifaih kan ti lai te. A vun tuah bak i lalpi pa ka pal si le nang nih rak chim te law thong sari chu chuak ro ka ti ma kha sim sa lo dik. Si thong ruk in thong sarih kar hrawng kha chuak. Lawm um taktak kha si. Cucu an ngaih hlei kha si lo i atu i training a kai dingmi tlang au te ding hmanh kha vun hngah awk a ṭha lomi an vun cah cangmi a si caah khan lakhruak piin tangka kuat i vun phisin colh i tunpi colh ding khi a si caah cu zong cu zahan ah si khomi zakhat a thomi nih zakhat zanga a thomi nih thongkhat a thomi nih thongkhat an vun thaw cio i sifaih bantukin dawtnak taktak he an vun thong ruk in thong sarih kar a chuak i zahan zan i kan hruaitu upa vialte a kut a samhmi vialte kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh ti kha update bantukin pakhat le lawmhnak bia vun chim kha ka vun duhmi si. Okay. Cunin ka vun a vun ka hal takmi question kha ka vun nganh hoi i ka ka thaw tuk i election lei ah khan update ka vun tuah ṭhan lai. I nizan ah thimnak ding kan vun tuah tikah minung hi kan i thim ṭhan lai. Cuta-cun hoho dah kan thim lai ti kan vun ruah liopi ah hin a bikin ruahnak ṭha a chuakmi cu dothlennak a si. Tu lio ah zeiruang dah hi tluk in nan i pek khawh ko mi ah hin zeidah thim ding zong hauh ti ṭung lo meeting hi si ko nang a seh timi aw an um ko na tein election ni a si caah election lo phung si lo. Cucaah cun minung 30 leng nih vote kan thlak i thimnak kan vun tuah hna tikah an min kha ka palh sual hna hnga maw? A ṭhing an si ko ca khan palh ding cu um lem lo ti. I Bawipa zong nih a rem a ti si lai i aho hmanh aa thleng mi um lo. Kan president ah Pu Siang Kung, vice president ah Pu Thawng Tha Peng, cun secretary ah tlangval Chan Bawi Hnin, cun assistant secretary ah Pu Van Bawi Thawng, cun treasurer ah Pu Cung Nawl, cun financial assistant ah Tapi Cinzah ti ko si te a min kha ka van philh ṭhan cang. A min taktak kha Tapi zong nih rak theih si le rak ka ngaithiam si law khan ha ṭhiam ṭhiam kha an rak chuak i nanmah hna zong nih tutan i mithar bantukin kan thim ṭhanmi hna minung zong hi nan rak i lawm cio lai ti zong kha update tuah pah in ka van duhmi si. Cu he pehtlai in a phichuak a dik ngaimi tiah ka ruahmi cu nizan meeting kaimi chungin pakhat nih a chimmi cu zeidah si ti si cun ral doh lio si caah zei ruang ah dah i thlen lengmang a hauh ṭung lo, thimnak zong hi kan tuah lengmang ding si ṭung lo. Zei ruang ah ti si ahcun mithar cu Kawrong lei kan ralkap he hruaitu he an i pehtlai ṭhan lai, thil a hlathlai ṭhan lai, ya thil sining vialte connection a ṭha dih cang ko mi nih ni then lengmang cun a thar in domh ṭhan mi a ṭha lo bak mi si tiah ruahnak a chim mi te zong kha nizan ah ka vun cohlan ngai mi si. Tuzan caan zong ah a rak kan zoh mi hna nih nan rak cohlan cio le tiah zumhnak kan ngei. I atu kan hruaitu hna hi an tlamtlin lonak kan chim ahcun a tampi ve ko lai. Sihmanhsehlaw tlamtlin lonak kha chim caan si lo tu lio ahcun zeitluk in dah an i pek, zeitluk in dah an caan an pek, zeitluk in dah an cawlcangh timi kan zoh hna tikah hin aho dang hlei khi chuak hna selaw anmah nak cun an ṭha deuh hlei lai lo ti khi kei nih cun ka hmuh ning si. Cucaah cun atu tan nih a kan pekmi hi Bawipa nih a kan pekmi si ko caah dirkamh ko hna usih. A bik in mipi rak kan dirkamh ko u. Minung kan si ve caah mipi lei in thazaang na kan pek lo le na kan dirkamh lo si cun kannih zong a tha chia khomi kan si, a ngaihchia khomi kan si ve, a tlu khomi kan si, a ngal khomi kan si. Cucaah cun tuni tiang kan kal khawhnak zong hi mipi nih na kan dirkamh ruangah kan kal khawhnak si caah cun mipi nih dirkamh ko hna usih, rak kan dirkamh ko u ti zong kha vun chap chih ka duh. Cun tlaihkhih lei he thawngpang an update nan rak theih dih men sang lai. Uh, GTI Hakha Khuathar kam i GTI sianginn ah a kaimi uh, ca cawn dingmi non CDM siamah ci a simi pakhat le uh, pa pakhat pahnih kha an tlaih hna. Cucu a liam ciami in first warning, second warning, third warning pek ciami si an duh bak lo, nan duh rak kan tlai u ti phun an um caah khan atu cu kan ralkap hna nih a nung in an fim cang hna. Cucaah cun nan CDM a simi Kawl nan si ah Lai nan si ah warning vuikhat pek khan cun nan lungfim ko u, rak tuah ko u. Tlaih tiang tiang le pakhat le pakhat aa tlaihkhih i camp ah thongthlak phun i nak khan cun lutlat ne me mu mah tu ah khan ra u law kan ralkap hna he mipi hna he rian ṭuan ṭi ko hna usih. Cu lawnglawng ah khan a rauh hlan ah teinak hi tuan ah kan hngah khawh ding ca khan nan CDM pawl caah khan le mipi sinah kan ralkap hna nih har taktak in cawlcanghnak an tuah, hlathlainak an tuah, a fair bak cang ti hnu ah tlaihmi hna an si. I kanmah Laimi chungin nan hawile zong an si kho men, nan chungkhat zong an si kho men, Zei bantuk minung an si zongah na chungkhat an si ah ka chungkhat an si ah nan CDM a simi paohpaoh cu tlaih nan si lai. Ho mithmai hmanh zoh si lai lo. North America ah supporter a simi zong si usih, hruaitu zong si usih, kan chungkhat nih an tuah lo si ahcun sorry si. Ho hmanh i bawmchan khawh si lo. Dothlennak kan tuahmi ah mi mithmai zoh hau lo. Cucaah cun nan CDM pawl tu tlaihkhihnak thawng nan rak theih cangka hin rak tuah u timi zong kha vun chim ka vun duh. Cunin tu hi Lalpipa nih a ka sawh hluahmah i ka vun peh lai he. Siseh ka lawm Lalpipa. I hmaizarh cawn ning ani Friday zan le Sunday zan in kan thawk ṭhan cang lai. I a liam ciami Tonzang Cikha kahdohnak ah nunnak a pe mi kan ralkap hna, hliamhma a tuarmi kan ralkap hna, Rungtlang Authawng in siseh, CDF Hakhan North of America zong nih siseh, nan caah tlangau timhtuahnak kan ngei ko. Amah balte kannih cu Kawrong lei i hnatlakpinak le theihpinak le fialnak in a cawlcangmi kan si caah safety ruangah tuan ah kan rak au kho lo. Cucu rak kan ngaithiam u. Kanmah nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi duhnak hna lo ruangah si loin karlak ah pakhat te pakhat le pakhat zei kan ti lai kan safety nak ding ca le kan ralkap hna an rianṭuannak donkhangtu a si lo nak hnga ding caah khan tuan ah kan rak au kho lomi si i tuzan ah kan zohmi zongah ngaihchiatnak a tuarmi hna chungkhar zong nan rak um kho men, a hawile zong nan um kho men. Cun mipi hna zong nih zei ruang dah an au lo timi tete ca in siseh, form in siseh, remind nak na kan pekmi tete kan rak hmuh ko, kan i lawm. Sihmanhsehlaw atu kan chim cang bantuk khan kan rak tuah kho lo nak a ruang cu kha kha si. Sihmanhsehlaw atu ahcun kan au ṭhan cang lai i a ra lai dingmi cawn ni zan Friday le zarhpi zan Sunday zan ah khan bulhnak, ngaihchiatpinak, ṭhutpinak, kutsamhnak kha kan au ṭhan cang lai. Khi tik zong ah khan mipi hna nih zaangfahnak tein zaangfah zaangfahnak tein nanmah nih ram nan dirkam lo le nanmah nih na kan dirkam lo cun kannih cu zeihmanh kan tuah khawh lo caah mipi kha a thar in kan in sawm ṭhan hna. Ti kha vun update ka vun duh i ka dang a car pah cang i lalpi pa nih vun ka chang ve seh, vun ka cover piak ve seh, a dang tete zong a tangmi kan vun khawmh sap lai i update tuahnak le thawngthanhnak zong kha keimah zong nih ka rak tuah ve ṭhan cun lalpi pa sinah caan ka vun pek ṭhan. Siseh, pufung a tling a tling ngai, a ṭha tuk i vai ah atu i kan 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 chimmi pawl meeting ah khan a rak kaimi pawl i an i lunghmuih ngaimi pakhat tiah ka ruahmi cu hi tlangaunak zong i kan chim khawh lomi, chim awk a ṭha deuh lomi le timhtuahnak ngeihmi le kan cawlcanghmi vialte kan vun bungh ah khan mipi kha an ar ko tiah kei nih cu ka ruat i thil nan rak tuahmi a ṭha tuk vei ah tam tuk pei timhtuahnak nan rak ngeih hi ral zong voi tam tuk pe nan rak doh i zeitin zeitin timi vialte kha update ṭha tein close door a si ca khan online ah thlah si lo tiah khan an vun theihmi hrimhrim nih khan zeiti lai an tha zeiti lai a ṭhawnter chin hna rua ti keimah zong nih ka ruah i e kha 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 meeting a kaimi kha tam tuk cun si lo nain kha kha nih an rak chim cio mi hna nih khan tampi thil kha a vun remh chih le ti kha ka vun ruah. E kei cu mah zawn te kan lung zong a vun hmuih ngai ti. Meeting kha kan tuahmi feedback tuah kha kan pahnih nih kan mipi sin kha meeting kan tuahmi pawl kan van thanh si ko ca khan. Ema cu te cu ka vun tanh ta duak e. Cun ka hin atu na vun chim cu thimnak kan tuah khan ah vei ah Thimnak tuah vialte lakah cun a fawi cem bak si ka ti. A ruang cu ah hi tluk tha le zaang ngaihchia chawva caan Hi vialte pi an ṭuan, an lut, an chuahmi hi a si sawh tung lo timi thinlung a khan ke vai ah fawi te khin election zong kha vai ah kan tuah khawhmi kha kei a mak ngai ka ti. Cun ka hin kan upa le zong kha lunglawm tein zeiti si zong ah nan kan fial cu cu ta vai ah kan ṭuan ko lai. Kawlram miphun caah pei su tiah kan ba cang tinak um lo tein lunglawm tein cohlan mi hrimhrim kha keimah pumpak zong khan ka vui i lawm ngai ka ti. Cun meeting kan tuah zong khan i sawh chih te hnam te sual ma aw ti kha kan nih Laimi hi cu online hrawnghrang e cup et cep et ti a vei mi pawl hna zong can rak chuak ve ti lai in cuka zawn ah nan tuah mi ṭha lo ti hoi hna in ve kutdong i sawh hei ti phun cun khati deuh cuti deuh ti phun deuh hna biachim i heh tiah bia nak hna zong kha um te maw ti kha ka rak ka ruat len nain meeting zong a tluang khipkhep tein vei ah bylaw vun zoh ti nak le a dangdang kan vun i ceih hmai zong ah khan nuam taktak in kan vun kal ṭi kho i a karlak ah Amos zong hi a zoh rih ma zoh ti lo ding. Amos hrimhrim nih a hnu lei in kha serious tein diar u diar u ṭhut bun chim hlah ti hna kha palek hna a vun kan tuah piak lo kan meeting kha a kan control ti ko. Meeting kha special a vun kan control hui a tlam kha a tling kho tuk ka ti. Kha bantuk meeting kha cu dothlennak lio kha tluk meeting tuang le meeting ṭha kha cu a um lai lo tiah keimah nih cun ka hmuh bak mi si. Nizan meeting a rak kai lomi kha cu nan van chia taktak. A chan cu kan meeting a tluang tuk a nuam tuk. Cu lio ahcun meeting ka rak kai i cuka i meeting kan i hruai dan silole meeting kan kai dan kha a tluang cem a nuam bik ko ti chim ding khi nan ngaih ve lai ti khi awk ca ding khin vun kai kho ve lo cu ṭha ngai ti khi ka vun duh ngai i zei si zong ah nan rak phak khawh ve lomi le zeiti le thil sining le caan nih a pek ve lo ruangah khan nan kai khawh lomi cu kan in mawhchiat hrimhrim hna lo. Cu belte cu Hakha kan dawt ko a si ahcun le kan ram le kan miphun cun ram le miphun a kan petu kan Pathian kan dawt ko a si ahcun Hakha CDF rianṭuannak ah hin biatak tein ṭan rak la in tei rak ma rih ko hna si timi te kha vun tanh ta duak lok kha ka vun duh ṭhan i cun zan program kha tlawmpal pafung nih khan chun te kha kan vun chim le dot dot te kan vun ṭhuat chom le ka ti zan zong kha a vun huai dih cang. Huai dih cang te sorry. Ve zan zong kha ve kan farle nih iang iang cun Paris nih khan meeting zong kha vun kan hruai a zei ti lai MC kan ti lam ah silole meeting lead kha vei ah program leader kha tikah program lead kha ve Paris zong nih khan a vun kan hruai tluang taktak chun kha cun remmi zong nih khan a rak kan rat hnawh i vei ah thla zong kha a vun kan sakpi iang iang he chun meeting zong kha a karlak tete khan hla tete zong a vun kan sakpi i tikhan kan meeting cu tluang tein thimnak zong kan dih bylaw zong kha ṭha tein zohfelnak remhnak kha vialte kha kan vun lim dih hnu ah khan dawrhlun dawrhlun sang nih Na lo ka ta na vun phil sual lai adui. Adui adui kan u adui zong kha rak ra i vei ah amah hrimhrim zong nih amah rianṭuantu kha kan tuahpi te ko. Ce amah hrimhrim khan rianṭuantu ṭhing pawl cu a vun chuak tharmi pawl amah bak nih khan thazaang tampi an kan pek a pek hna. E kha tluk in khan zeiti lai a chuakmi ah khan thazaang pe kho tu te zong kha kan rak ngei hna ti bantuk te khan si vei ah Zan program lei kha cu khual a rami le khual le cun zeiti zong ah caan nan neih ahcun tiah caan a pe khomi tete kha dawrhlun nih barbecue a kan cawkpiakmi rawhpiakmi kha kan vun ei hna i buh lo bak in khim tein kan ei cu makha buh a um lo bia si lo vei ah buh um a um lo bia si lo khan sa kha tam tuan cu sa lawng bak in fungvei rawh ha khim te ei ko hna seh ti khan timi kha si kha sarawh pa vei pa bia kha kan vun in ruah hna i chun i biachim manh lomi tete zong kha an vun chim ṭhan hna mi thar tete zong khan tikhan biaruahnak kan nei hna i tikhan Rungtlang nih kan hruai hei ti ko si ti fawi nain Rungtlang nih kan hruai cun second ah khan fundraising kha kan vun thok tu Pu Fung nih vun chimmi kha Pu Fung nih vun chim fundraising kha vun thok i vai ah kan ua duai nih khan kha thongkhat bakin vai ah la vun sa hna selaw vai ah phana tawsi phana kan herh kha timi ahcun thongkhat bakin tiah a vun request colh challenge a vun tuah colh a vun tuah colh kan kan farnu Paris hla sa bal lomi bak a si nain hla vun sa ma kha a thiam ngai hu cu kha Ah si e hmailei mak kan sak tuk la le kha kha si kan vun kal tlawmpal ah khan kei kha ka vun kei kha vei ah ka vun ka or kha kan rungtlang lei kha kan or kha vun zei cu kan or kha vun fak deuh e Papau kha a vun phan ve papau nih kha a vun kan lit i thongkhat bak Vun san colh ve. Vun san colh ve ti khan vun i challenge cuahmah kha si Khualram miphun zeitluk dah kan dawt ti khan vun ti cuahmah kha si zahnih zathum ti khan a ti cia tangka pawl kha vei ah list kha keimah sinah khan um lo ca khan vei tu ah sorry Pu Thawng he rak luh man te cu rak chim te la an min ti che kha vai la amah Pu Thawng li la zong kha thongkhat a kan secretary zong kha thongkhat bak kan ta. Pu Thawng he rak lut kho ti lo on the way se vanlawng cung um lio se. Se se kan secretary zong kha ah cu ma ka du lai ti ma kha thongkhat kha a vun thuat chol ve cun u siang nih khan kan far le pawl zong laksawng pek pi na khan to si phana cha zong khan zanga thong kha le zanga bak kha u siang nih khan a vun kan president nih khan vun bungh ve a vun thawh ve khati khan ka hen ṭial cung pa zong nih khan zali zaruk hrawng ma si teacher nih kha a vei tam nawn khan a vun rawn ti khan dot khat dot hnih te khan vun rawn e ti khan Dragon Lek ti ko ṭial cung pa Pu Tawk Cem zong nih khan ti khan Dragon Lek an vun ti Pu Fung zong kha cei lak te na ṭhet ruak ti tu kha nang zong kha na vun rawn. Ah ka rawn e ma kha ka ei kot tu kha ka ei kot tuten khual ka tlawn ca kai lo ka ei kot bak. E ti khan vun si Pu Van Nin Cobuk khua bawi ti ko zong kha a vun ṭhuat ve ti khan Seattle lei kan unau zong khan ah khoi thongkhat se ti an vun ti rih hoi e vei ni khan kan naupa pakhat oi na ni khan cun ani na cu Chinland Club i president bak si an khua e kan far le kha zakhat cio lakphak din mana lakphak din na tiah cash bakin forecast forecast bak si cash bakin khan a vun chan na ti bak kha kan vun choi e vaya bia kan vun i rua pa hna hla kan sa pa tangka kan vun hlu pa ti khan vun kal lengmang e sau taktak vaya zinglei pahnih dengmang tiang bak kha kha fundraising kan tuah e fundraising tuah e pahnih tiang hrawng kha ma fundraising kan tuah mah di nu khan a ti khan vaya i nak lei kha vun kal pah kha si a cheukhat kha cu tlawmpal bia a cat lomi ti zong vun um e a cheu hna cu zan a dei dengmang mi te hna zong kha kan um se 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 khan zan program kha kan kalpi a ti cia ka vun ka mang khan ka thei ko hna ma kha ka mang khan ka zon hai pathum thong thu dei tiang kan thu se e thong thong ruk in thong si karlak khan i zana to si phana chawna khan a chuak te pafung nih vun chim mi kha zeitin na to si phana chuahnak le hlutnak timi pawl kha e rungtlang nih training kai mi ding mi a thar ca aha se se ma kha ca khan a si ma tu tan kan meeting la mei vialte a tlamtling kan riantuan mi update nak tete zong kha a tlamtling cu pufung nih khan aa khol dih bak te a thu timi kha a lih si. A khol zong kaa khol rih lo tu. Sorry. Okay. Phun phun dang ah phun dang ka rel hlau kan rel hlau tiah Pu Fung nih chim cang bantuk khan kaa dawh tuk hra ti dot su kholh lo bu zong hi ti ka vai ka cuan nak he. Aa kholh mi aa kholh mi bang na ka lotar cu ka Pu Fung aa kholh bak rih lo. Okay, welcome back, Mr. Welcome, Henry. Henry. Okay. Henry he a vun chuak kho cang he. Henry zong ṭha tein tutan meeting he aa ngaih bakmi si. Tutan cu vei ah North America, sorry, USA President i cuh bantukin President vei he President nih zeidah a aim and objective timi phun zong he nai ngai yi ka lei le keimah bak kaa cuh le ti bak he aa thawh bakmi si. Aa tim bakmi si. Special in asinain tennis tuk um lo ti le ca te ngol. Ra ti lo. Mah kong te zong kha vei ah Henry na vun kan sermon ta le. Tuzan cu sau kan ṭhul lo. Vei ah kan kan lim deng bang na rak lut e. E fundraising kan tuahnak kong pawl kha nizan i tangka thong ruk thong sarih deng kan hmuhmi kha te kha pawl kha update kan tuah meeting kong kha kan vun chim kha si ko na vun ngai man ma dek i ma kha si. Henry zong kan vun in hlam ngai e natin rianṭuannak ram si tiah khan maka air ticket zong na sung di slam na chok chang slam maka Maka chim te lai cu caan vun chim te lai Henry kha vaya tennis tuk caan lai lo ti ruang e meeting a kai lo bia si lo timi te tu kha Dallas i ummi pawl nih khan vun theih piak ding kei nih ka vun thanh hmasa cia e na luh le cangka tin si ko na nangmah caan ka vun pek colh e nangmah kaan pek dih in khan pufung lei ah khan vun vun vei ko law informal deuh kha si ko te kanmah team lawng si ko e formal in khan si lem lo e informal deuh kha si ko ca khan nangmah nih Henry na aw na phi kha. Siseh, siseh. Zei thil tuah paoh ah hin pehzulh te tuah hi har bik ti si cikcin thlacam te hna khi. Uh, thla vun cam thok ka hei ti la donghnak te hna khi har konon a kal lak te vun peh bak khi har tuk ti si te. Zei khom si zong ah meeting nan rak kiar hnu in ram le miphun ca caan hi tluk nan vun pek khawh mi hi kan upat bak hna. Keimah zong rat ka duh tuk ko. Uh, kan rian a tlamtlin deuh lo ruangah ka vun ra kho lo na te khan prophet bantuk ka si a kei he nan ceih te lai ding mi kha mi khan a si te lai ka ti a si taktak cu ma kha Nga. A si taktak. Cucu vaya Moses, sorry, prophet tian na hmai le the chi hau cang. Prophet Henry. Kum vai chu vai tu hau cang lai he Canada. A si. Canada tu hau Canada nan tuah cun welcome bak si. Kha se tlamtling tuk lai e vai se tuzan chan ah aho paoh nan sia aho paoh kan sia a tawi khawh chung tein chim ka vun duh mi cu uh, vikhat kha lo ngei pa nih fanu a dawh taktak mi ngeih ti si a fanu a dawh ning le sinak a dawh deuh ti si ma khamarum pa nih na fanu he keimah nih ka ṭhit ko lo ti kha si. A ka fanu na ṭhit ding ahcun rum le fim le thiam lawng zat ṭung lo cawtum sakrang pathum bak kan ngei. Pakhat a tamei na tongh manh bak ahcun na ṭhit lai ti kha si. A na fanu conak ding ahcun cawtum meimei cu a mei cu ka tlaih len ta dum chung bak ka dir le rak tlah hna ti si. Lo chung ahcun dir ko e. Cawtum nih cun pakhat cu vun ra i ṭialpi ngan taktakpi khi si. Ah, na khi cu a ka suk ahcun ka thi lai. Pahnihnak ta si te seh, luatter ko ning tiah kutka kha a hon nih a chuahter ti seh leng ah chuak ko seh tiah. Pahnihnak cu lo ngei pa nih cun vun thlah ṭhan i a ki saupi zumpi a chuah pah man hin a hnar khin vawlei khi chempai khu dihlak a ke khin an huah pah a kin suk pah i eh mah zong hi a ka suk ahcun ka thawi dih lo ma pathumnak siseh ti seh kutka cu hon i thlah ṭhan ti seh. A pathumnak a vun thlahmi te kha cu eh tutan hi cu a ki zong bul. Mah te hi siseh a fanu conak ding ah cun a tamei cu ka tongh tuah la vun ti. A vun zuan hnawh cu mei bulmi rak si mei rak um ti lo ti si ma kha. Cucaah cun atu ral kan tuk lio, dothlennak kan tuah lio ah hin kan hnulei zongah vok rak thawh u, caw rak thawh u, facang rak thawh, chiti cite aihre rak thawh te ralbawipa nih an timi hna cu a kan timi cu kan zapi te online rak ṭhu min sia ṭhu te lai min sia timi cu kha hawi dang nih zakhan thawh lio fang hra he i nautat bak hlah fang khat zong nautat hlah fang nga zong nautat hlah u thawh paoh kha biapi kan nih caah cun ṭhahnem tuk tangka thlen in tuak ahcun kan sin rak phanh phun ahcun ṭhahnem tuk ti kha si. Cucaah cun cawtum ngan deuh tikah cawtum hmet deuh tikah ti a ki bulmi hna i bawh i a mei tongh vun timh i a mei um ti lomi hna si sualnak sa khan cun a zei paoh siah caan ṭha caan ram kan ngeih lio te ah ral kan tuk lio caan ah hin thawh khawh kan rak i zuam hna lai. Hmaizarh zong khan nan rak thanh cang ko lai na te khan vun nolh ṭhan lai i tlang an rak au ṭhan lai. Kan fa kan nau ral tuk ruangah hliam pu min siah an min kan rak chim le chim lo cu mah nawl si te lai te. Hliam pu min siah hliamhma pu min siah thih lohnak a tong min siah ngaihchiatnak hrawmpinak kan rak ngei ṭhan te lai. Mah tik zong ah khan pakhat nu nih a pakhat pa nih fanu dawh co a duh tuk ko natein cawtum pahnih a luatter bantukin pathumnak a bawh i cawtum mei zong um ti lo fanu dawh zong co ti lo bantuk kha si loin kanmah le kan sian tawk fanghra si zongah fangkul si zongah zakhat si zongah 50 si zongah chawh khawm rak zuam te hna lai. Cun tinran a kaimi dingmi zong kha an dih naisai rih lo. Atu ah a kai tharmi kha zihnih thum tein si an kai chap rih lai. Kan ṭhawng chin lengmang Hakha he Hakha peng sorry Hakha peng Chinland Defense Force pawl he kan ṭhawng chin lengmang. Raltuk an huam chin lengmang mi hrimhrim kha ṭhawn chin lengmang cu si ko e. Tuk duhnak an ngeih chin lengmang kha ṭhawn chin lengmang cu si ko e. Cucaah cun hi a ṭhawng chin lengmang mi hna hi zeitindah kannih zong nih kan ṭhawnter chin ve hna lai ti kha thazaang chuah chih. Hi mipi hin kan bochan tuk, hopoh bochan mi nan si deh. Fangkhat chuah mi zong bochan na si, thongkhat chuah mi zong bochan na si, zanga chuah mi zong bochan na si. Bochan mi lawngte kan si. A hlei in Hakha, Hakha peng vialte mah lai hriattan vialte bochan mi kan si hna bantukin kan ram le kan miphun dothlennak ca ral an tuk lio caan ah hin an kan bochan bantukin thazaang a chuah khomi ngeihchiah chawva pe khomi kan si cio nakhnga Pathian nih kan thinlung chung zong khan rian vun ṭuan cio seh law rian kan ṭuannak ah hin pakhat le pakhat kan thachiatnak aa soimi si loin kan hnulei ah ralbawi nu nih a chimmi ka uar ngaimi cu kannih ralkap tinran pek timi cu kan hrem chih hna, kan cinhter chih hna, an ṭang an te hna kan tutter hna, an ban te hna kan hahter hna ti lai dira tin na lakah ah ralkap tinran pek tham zah mi kha kan nemter hna i a nemmi kan hahter hna ti a tling dih ma kha philosopher bia bak si ma kha Diogenes te hna Plato te hna nin chimmi tluk bak si ma kha hakmi nemter nemmi hahter kha si ko. Cucaah cun raltuk lio caan ah hin nannih kan nih zong thazaang chuah khawh i zuam hna usih. A rauh hlan ah kan tei te ko lai. Kanmah lawng nih kan tu lo, kan ram pumpuluk nih kan tuk lio caan ah nang le kei zong thazaang chuah khawh i zuam hrim hna usih timi kha a chim ka duh e. Sau tuk sual lai ca pe herh silak van pe ṭhan te lai. Atu ca ka hin kan host sin ah Lalpi pa sin cang van pe ṭhan dang lawm ka. Pu Fung nangmah van choi ko. Ah. Thawng than deuh kha si ko e tuzan cu. Si. Thawng than kan ti ahcun kut a samh a duhmi zong kan zorter sual hna lai. Atu hi kut a samh a timi zong an um lai cu. Thawng than lawng kan ti lai tak an an i chuah ciami kan sanh ṭhan lai. I thawng thanh lawng cu a si lo. A bikin kan i tim taktakmi cu thawng vun thanh le update tuah kha si ko. Tuzan ah kanmah nih cun pali nga hmenh nih a kan zoh te hnga maw? Cawn ning ni zan zong kan absent. Conference kan i donhter. Conference a cawng kan piah i kan ti i tuzan ah Zoom kan vun zoh tikah hin kan i lawm taktak khi si. Tangka fangkhat hmanh nan sanh rih lo, kan i lawm bak. Tuan do hin ah kha cu minung za leng nih nan vun phan, tu a vun zor ṭhan. I chim duhmi cu minung nan ṭum le nan zor kha si loin tuzan caan ah kan i timh lomi lengpi in mipi nih na rak kan zoh, kan aw, kan aan nan rak ngaih, kan update tete, thawngthanhnak tete na rak kan ngaih piak i kan i lawm taktak khi si. I tunai i capo biatak he ka chim ṭhanmi Seattle kan naupa nih a ka ti ṭhan rihmi cu Rungtlang au thawng hi cu hna bei rak nan sei lo tuk cu ti zei ruangah ti Henry le Pu Fung hi nan mui dawh lo leng ah nan bia bo tuk ti Mai tan bak ka ti ma kha kha lungthiang te bak in te ma kha i capo zong si biatak zong si a ka ti a hmaan bak kan i lawm kha feedback na kan pek mi si i atu cu nan i dawh lo leng ah iang nan ngeih mi hi atu Dalat na phak bak in kan zoh i iang na ngeih bak i kan theih a ka ti ve cu mah ca cun tu cu kan zoh peng cang na lai te ma kha e ca cun chim duhmi cu Dalat tu ten kan kal ah hin feedback tampi mipi lei in kan rak ngah kan i lawm tak hi si. Tunai ah siapeng kha kan bia na vun theih lo sual ah mipi kanmah chung tuan na vun si ko na khan karlak te ah na vun hnu deuh e. Tutan i Dallas i kan tonmi hna kan unau hna nih kan timi cu Zoom chung i kan in hmuh hna bantuk nan si lo leng bak ah kan van in hmuh hna bak ah hin ah nan rak i dang tuk dawh zong nan i dawh iang zong nan ngei a kan ti cu hi Zoom chung ah khan cun hro zong nan kual lo huattu nan tlai a kan ti nan bia po tuk zei po a si ah kha kha a kan dawt ruang ah khan a kan ti mi si a kan Si cu ma kha kha na bia lio si ko na ten marang ne phu thok ngei mi cu those who have good has voice rough voice ti si cu thinlung a thiangmi hna thinlung ṭhami pawl he bia an chim tikah an bia hrang ti si. Mah ca kha mah um lo si. Siseh hmai zalo hmai bil nak cu ma nan fak mi tu kha cu phungthluk ngei ṭhan mi cu i fak hmang tuk mi hna he mi hmai mi mithmuh hmai paoh i an chim mi kan lih si ti si. Siseh siseh kan ṭamh tuk mi a ṭha tuk mi kan hrawh dih ṭhan sual lai. Okay. I tuzan caan zongah vun chim kan vun duhmi cu zei kan ti lai. Thawngthanhnak lawng taktak kha si loin tu ah training ca i tlang kan aumi chungah khan tuzan caan zongah hin kan rak au lio ah menh lo ruangah a rak kan zoh kho lomi zei kan ti lai kut a sam menh lomi nan rak um lai tampi tuzan caan zong hin kut rak sam khawh ṭhiam si. Training caan a si lo zongah CDF Hakha kan ralkap hna nih dothlennak nih tangka loin rian a ṭuan kho lo. Khakha cu chim lo, chim hau loin nan theih dih kan theih dih mi si. Caan tuzan zongah kut samh khawh ṭhiam si. E cucaah cun tuzan caan zongah kan zum tlang kan aunak kan vun ngol hlan te ah kut sam a duhmi ka hin zel number kan rak tar mi um ko. I nidang in an rak send tawnnak zel number te kha si ko. By heart zong a by heart mi cun um cang. Kan i lawm taktak kha si. Cucaah cun kut rak samh ding zong khan kan rak in sawm sap ṭhiam hna. Siseh, tuten meeting ah kan vun chimmi lakte ah pakhat kan vun hrelh rua tiah ka vun ruahmi ka vun chim dih khan host sinah caan kha ka vun chanh ṭhan lai i Kan millionaire an tling. Kanmah Laimi dollar chung um millionaire zeimawzat tampi nih rak kan chuahpi kan i lawm. Hi cucaah cun ngakchia upa ti loin tunai kan host nih a chim cang bantukin indoor chung a si caah khan puakkek lei a kan hruaitu cun mupi lei in a kan hruaitu hna nih Cun kan ralkap hna an cawlcanghnak tete pawl langhter awk a ṭhami pawl kha siamangte Khrihfabu ni zan i kan meeting cu kan langhter dih tikah mipi nih an i lunghmuih tak hi si. I kannih zong hmuh kan duh ve nan ti ko lai na tein public ahcun thlah awk a ṭhat rih lo caah khan tutan hin kan rak thlah lonak si i nan hawile nih an rak in share te hna lai. Ah Sakha CDF an cawlcanghnak vialte video bak ah kan zoh i cun cun si an timi kha biadik a si, biahmaan a si. Khakha zumh lo awk a ṭha lomi kanmah nih documentary bantukin tuahmi record tuahmi si caah khan tutan i kan tuahmi ah keimah zong ka lung aa hmuih taktak cun kan hawt zong nih chim cang bantuk khan tutan i video i kan piahmi kha mipi tampi lungthin a rian a ṭuan a cawl a cang an i piang aa piang lomi nih piang a thei bal lomi nih an theih cun Hakha CDF cungah lungthin zeimawzat te hniarnak te a ummi zong hna zong nih an i piang i kan vun chim lawng hama lalpipa hallelujah ti au i tate khan nak tiang te hna kan vun tuah mi kha cu kha cu kan i chiar lai maw kha cu kan i chiar lai kha cu um ko a biapi tuk mi se hallelujah tate khan nak tiang se i a donghnak bik ah teten vun chim ka duh CDF Hakha North America nan dirhkam bantukin zaanghlei cawi chin in kanmah le kan peng kan tlang ah nan kut nan samh piakmi hna zong nizan ah kan theih kan i lawm. Cun hriam tete nan cawk piakmi hna zong a um ti kan theih nizan ah kan i lawm. I amah balte mah le pengtlang cu direct in nan cawk piak hna si tik caah khan Hakha CDF North America supporter nih kan theih lo caah khan lawmhnak bia zong kha kan rak chim lomi si. Cun thawngthanhnak zong kha kan rak tuah lomi si. Khakha nanmah le nan pengtlang direct in nan i connect i nan tawlrelmi si ko caah khan kan nin i khan kan rak thei lo caah khan Thawng zong kan rak thanh lo, lawmhnak bia zong kan rak chim lo, mipi sin zong ah kan rak thanh lomi kha si. Cucaah cun pakhat le pakhat i theithiam hna usih. Timi te kha vun chim khawhmi si selaw kha siseh Lalpi pa nang sinah a caan kan pek. Seh ṭha. Meeting kong kha kan vun chim deuh, kan vun focus deuh caan tangka kong hi kan chim lem lo. Tutan meeting a kaimi dihlak he kanmah North America sport team nih khan an air ticket, an datsi man ti bantuk pawl kha liam piakmi hohmanh kan um lo, an um lo. Mah le angki za le mah le ei saih cio tein rak kai dih kha si. Cun khi ka i kan ei kan dinmi vialte zong khi khuanu khuapa nih kan dawt ruangah an kan tawlrelmi le cun tikhan atu ka vun chim cangmi pawl kha si. Ka hin mipi nih tangka nan thawhmi hrimhrim hi a herh lo bak ah khin fang khat te zong kan hmang lo ee timi te kha fiang deuh chin seh tinak ca ding khan vun chim ta duak ka duh fawn e. Cun ka hin tuzan hi thawngthanhnak lawng kan tuah kan ti nain tangka kha cu thawngthanh pah lio zong ah khan Hakha CDF ca kan harh peng ko. Tu khan a runrun in a lut ding mi he training kai cuahmah ding mi tampi an um. E vai ah a dih cang mi zong kha kan hnulei vai zong khan an dih cang e. Ti an thok ṭhan cang ma kha hmaizarh ma thok ding an si kha. E Tikhan thok thluahmah ding khi peh thluahmah ding kha si. Ngaihchiah chawva he biatak tein ṭan la ko hna si. Tu zongah atu i big chain kan ti lengmang mi atu tan i bylaw kan vun khi kan structure kan vun thlen mi cu EC ah khan aw mah ni lila zong khan meeting ni lila zong EC 25 a fel bak hi cu zumh awk tlakmi a fel bakmi meeting zong tlolh lo dingmi ti bantuk i ruahmi pawl zong kha vei ah thimnak a um i cu pawl zong cu a vun i chap. Cu lawng si loin a khua cio in khan pahnih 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 duahmah in president le secretary maw silole president le secretary aiawh in maw ti bantuk khan rak i thla lai. Tu tu atu kum hi cu ral tei kum bak si ca hi hi structure kan thlen mi tampi big change a chuahpi te le ti hi zumhnak zong kan ngei. Ka kha khualaram miphun dawt timi cu atu i kan chim lengmang bantukin khan Pathian dawtnak theih cu khualaram miphun Pathian dawtnak theimi nih cun khualaram miphun cu a dawt hrimhrim ko lai ti a fiang. A chan cu khualaram miphun sinak kha Pathian nih a kan pekmi si ca khan cucu runvennak ca ding ahcun a hleice in raltei kum ah hin cun kan zapi tein a nu nu pa pa ti loin a kan thiam khawh tawk kan si khawh tawk rak chuah i zuam ding kha kan vun sawm hna i Rungtla au thawng caah thawngṭha a simi cu Rami kha Rungtla au thawng ve ah kan bawm pah cang hna lai. Ka manh manh khawh caan paohpaoh ah kan bawm cang hna lai ti singer pakhat zong kan i chap i naite nizan i nizan zan i fundraising kan tuah i thongruk leng a vun chuakmi zong cu kan farle hlasaknak hla tu kha Rungtlang au thawng bantukin khan hla khan vun sak ma kha vun thak thluahmah kha si ko cu. E hei chim duh mi cu fundraising zong a tampi nizan kha a vun kan tuah piak i kan i lawm tuk ti kha iang iang he cun rammi he Paris he ka vun nolh ṭhan duh i mah kha kan meeting kong he pehtlai cu kha vialte kha a si i meeting ah biahalnak nan duhmi online kana biahalnak nan duhmi hna um ma um ahcun mah kha kan chimmi chungah mah ka bantuk ta nan chim lo ma ti bantuk tete hna hal duhmi nan um si ahcun hal khawh zong si ko i kan hrelhmi um kho men i ti i bylaw te hna constitution te hna cu detail in khan va rel dih awk kha ṭhat lo ca khan a tlangpi tete kan vun chimmi si timi te zong kha vun chim ka duh i hmaizarh kha kan vun tan an vun chim cang kan vun chim cang bantuk khan si zei dah su Tonzang ci kha laknak i nunnak a liammi kan paral ṭha hna pahnih le aa hliammi panga an um kha zong kha tlang kha aa rih lonak ruang kha cu ramtang Laitlang lei nih a vun au deuh rih duh hlah ti ruang tu ah khan kan au lo se tu cu a au ah a ṭha cang ko ti ruang khan hmaizarh ninga ni le zarhpi zan zong khi au kan kan rak au te lai i kutsamh khawh hrimhrim cu vun i zuam cio te hna si law timi te zong kha vun nolh chap ta ka duh i tuzan thawngthanh bantuk an ti tu hin vaim lo ah Henry nangmah caan ka vun pek lai. Henry nih bia a chim karlak kha biahal a duhmi hal awk nan ngeih ahcun rak ṭialnak caan si lai. Nan rak ṭialmi kha leh awk ṭhami um cu kan vun in leh te lai. Ka hin Henry bia chim lio ah e hal ding um lo khan cu ti khan zei ti lai tuzan kha cu kan vun wrap up te ko lai timi te kha Henry nangmah sin ah caan vun pek. Siseh, Dallas meeting kaimi Lalpipa siseh, kan pafung siseh, na vun hrilhfiah hna i a ka lei biachim kan thiam lo tuk eh. A dong khang te biachim kan thiam lo tuk hna te. Bible ca phungchim bantukin vei ah khi systematically te dong khang te vun ṭial mi zong kha si ve lo ti khan a kan ngai ti mi tu nih khan theihthiam vun kan zuam ko law. Zei khom si zong ah hlan nakin kan ṭhawng chin lai, minung zong kan i chak. Pengtlang a rinhchanhmi vialte khuakhat khuakhat cio ah anih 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 hi cu rinhchanh awk tlak lai timi vialte nih an kan ṭanpi lai tikah hin a ṭhawng chin lengmang kan si lai timi kha si ko ee. Pakhatnak kha cu pahnihnak kha cu atu ca zong khan rak ṭial ko ee kedan cawknak uniform cawknak tiah an rak thawh ciami zong kha tampi ee. Vawlei cungah hin Pathian nih Genesis in biathlam tiang a kan cawnpiakmi khi mi ca nun kha si ko. Tahchunhnak a hmanmi hna zong khi mi ca nun lengmang kha si. Vawlei cung i a nuam bak lomi cu mi ca nung lomi kha an si ti si. E, Bible ca chungah khan tahchunhnak a hmanmi pakhat cu theipi kung kha tahchunhnak a hmanmi pakhat um. Mah theipi kung kha Bawi Jesuh nih chiat a sernak ruang cu a thei ei awk ho cam hmanh ah thei ei awk ṭha lo ee. Nang hi cu na nun zongah vawlei khi vawlei heu men, vawlei nun pam men khi na si va thi law law ṭha deuh ti thi bak ko kha mu mah theipi kungpi kha. Cun Dead Sea zong khi va zoh law Harmon dang tlang dap ti khin khen a thok i Jordan ti khin va luang in Dead Sea a phanh tikah cun Dead Sea pi cu a thi ko. Nga ca zong a santlai lo, saram ca zong santlai lo, minung ca zong santlai lo, zeihmanh santlai lo mi pi khin a cang. Cun vawleicung mifim mithiam hna zong hi kan zoh hna tikah a ngandam deuhmi, mah cun a chansau deuhmi hna pawl kan zoh hna a si zongah khin mi bawmmi lawngte an si. Nai ah Rangkun i Pa Mokha pa kong an ṭialmi ka relmi pakhat cu interview an tuah i ya nang he tutiang hin na tar ngai cang i ca hi na chim lengmang i ca hi na rel lengmang i zeitindah si i na kum rup cu na mui zoh hin na no ngai ko na ṭhawng ngai rih fawn an ti. Ka fim ka thiamnak vialte hi midang ca hman ka zuam ti mah pa nih khan mah ruang ka no peng ngai ti no peng nan duh cun nan thil ti khawhnak kha midang ca va hmang u ti kha si. Cucaah cun atu ah hin mi cheukhat cu ramdang hei phan hlah law na chim hnga dingmi cu ramdang phan ning law kan ram i raltu mi hna kan fa kan nau chan uniform ca zong ka thoh ko hnga ti khi na chim men lai. Phan taktak law na pe na pe lama pe lo timi cu Pathian le nang lawng nih an theih la mu. Cucun nang le kei cu ramdang kan phan cang hna, ram ṭha kan phan, rawlṭam ti hal um ti lo nak. He Bawi Pathian nih Israel pawl cawhnuk le khuailiti a luannak ah Kanaan ram ah nan kal lai hi a ti hna i an rak phanh bantuk khan nang le kei cu Europe ram, Australia, Canada, US ah kan phan cang hna. Mah a phan cangmi hna nih khan atu kan ram an har lio te khi Pathian nih theih cia tuk si. Mah hna he ral an tu te lai. Mah cu cun bawmh an har te lai i an unau nih bawmh hna bak hau timi khi Pathian nih plan suai dih cangmi si. Ke cu Min Aung Hlaing zong khi ka mawhchiat lo, paza bak si ka hei ti ko cu. Min Aung Hlaing khi mawhchiat i a zei Min Aung Hlaing pakhat lawng te hei ruah khin cun policy pi va ruah amah pakhat lawng ruah khin cun Lai paṭhawng nawn nih hi chet dihlak hei beng hna selaw a rian thawk hnga ding mi khi si ko cu mu. He Runglian Ceu te pawl Thangtu te pawl beng hna selaw Rial Cung Thang te pawl nih a za ding khi si sihmanhsehlaw Herod siangpahrang te hna kan zoh hna ṭhan tikah Pathian nih khin Faro te hna mu Faro kha a lungṭhawng ngai. Khuaruahhar thil Pathian nih a tuah harnak phun zakip a tuah sinain a lungdong bal lo, a lungṭhawng sin. Bible cang zoh ṭhan tikah a lung rak ṭhawnter cung Pathian dawk a si. Faro he lung ka ṭhawnter lai an chuahter hna lai lo. Cun nan kal le a lung ka ṭhawnter hna an dawi ṭhan hna lai. An dawi hna tikah a ralkap a ralkap pawl ka thah dih hna lai tu Pathian dawk a si. Cucaah cun atu ah hin Kawl ralkap khi atu bantuk lo bak ah hin Min Aung Hlaing ṭape pawl khi pakhat tein va that sual hmanh u. Pin hin ran si lo le te ran kha si ko. Ming kha an chiah colh ko lai. Yi phat dah phat ne tha si lo le pin hin dan pek kha si. Sihmanhsehlaw ralkap Tayawin te duh te paoh tuah a ngah lio cu atu atu lio te bak si. Pinwin sit timi cu Tayawin Tayawin bak si cu. A chin na sit sit suram Tayabu suram shibu tiang mah zong nih phungthluk an ngeih te. Tayawin te ral tuk a ngah lio caan cu tu hi si. Mah ca cun raltuk sawsawh kan hnu le kan ralkap bawipa nih a chimmi funghreu funghreu lawng cun raltuk cu ngah lo bantukin meithal cu kuan um lo ahcun funghreu bantuk kha si ko te. Cun ralkap timi cu uniform nih hruk tikah rumra zong an ngei, hling le so lakah, thing le lung lakah, bur lakah a tli aa tumi an si tikah khan khat te zong cun herh tuk hringhran. Cucaah cun hmaizarh thlang kan rak au seh, tuzang kan au siseh, ral kan tei hlan lo a lungdongmi si loin thazaang a chuahmi, thazaang a chuah chin lengmangmi kan si cio nakhnga kha kan rak in sawm ko hna. Bia he a dihlak bia he a dihlak tein na chim la lo ti seh ei ding kha cu ei ngahmi paoh kha va cin ko ti si na dum ah nang nin ei lo zongah len pa nin ei te ko lai ti kha si. Cucaah cun a hlan kan rak thawkka hrawng ah a chambaunak kong cu a dih cang i kan chim ti lo. Dih cang ma kha ruah ding zong ti lo, kiar ṭhan khawh zong si ti lo. Sihmanhsehlaw atu ah hin a tlamtling bak tiah keimah nih cun ka hmuh ko. Midang zong nih nan hmuh dih ko lai tiah ka ruah ko. Chambaunak pakhat nan lo tiah ka ruah ko. Atu zoh law Canada te hna khua vanlawng nan rat cu zasarih bak in nan cawk cu mu nan vanlawng he tuapian fak tuk cu. Malaysia kal zong zasarih hrawng cu dih ko cu England kal zong mah hrawng cu dih ko cu. Mah vialte dih bak rian dihlak caan pek i rak rat i ram le miphun ca timi kha khiah nan thinlung phorh rim kha sang tuk cang kan upat bak hna. Makha si cucaah cun ram le miphun dawt timi cu kan caan kan ngeihchiah kan chawva kha pek kha si. Atu a pe ciami vialte zong kha nan min kan hmuh ko hna thong thong bak in nan pek i nan men bak lo. Nan ngeihchiah nan chawva zong khi tampi hmanh va ngei hna ula nan thinlung ah khi peknak thinlung nan ngeih lo khan cun pek lo khawh si mah nawl bak si cu. Kan hnulei meeting Dallas tuah hlan zong khan ka rak chim cang i kan nolh ṭhan lai i mirum pa nih a rawl a ṭhingmi ei uihmi kha misafak pa kha ṭanh ti si mu pakan kat bak in a duh la paw va fak te seh a duh la chung va tlik te seh ti kha cu ma kha ei hnga lo ding mi kha a ṭhenh cu ei ti an ei duh ti lo mi kha a pakan kha thiang tein ṭawl le pangpar a dum chung pangpar dawh dawh pakha pakan khat lak cun sat ne mirum pa cu va ṭhenh ṭhan ve rawl rak ṭhentu pa cu mu ya kei rawl kan ṭhenh mi kha uih mi dawk an si a thu mi dawk an si a ṭha ti lo mi dawk an si ma cu pangpar mah tluk ah dawh dawh pangpar hmui hmui cu pakan khat pi cun rak ka put ṭhan ti kha mah pa nih khan a leh mi kha zoh law zeiti minung kan pek mi kan thinlung dawk a si ti cu na ka pek mi kha na thinlung si ti mah nak khan rawl ṭha deuh mi zong kha ngei ko lai mah marum pa kha rawl ṭha ṭha ngei ko lai sen a thinlung chung mi te kha pek mi si ma kha mah pa zong kha pangpar kha mah nak a dawh lo zong kha ngei ko ya thing vai rawl ui a ka pe mi cham cu tiah thing le lung zong ro ne mu va pek ṭhan khawh si sinan pangpar a pek mi kha ka thinlung mi kan pek e ti ca cu minung nih moral an chim duh mi cu minung nih hin kan pek mi hna kan thinlung i um mi kha kan pek mi hna kha si ti bantuk khan nihin ni caan ah ramdang a phan cangmi pek ding ka ngei lo ti na ti ahcun nangmah le nangmah na hlen si Pathian na hlen si na miphun zong na hlen si na lih si pek ding kan ngei dih kan ngei dih ko na ten zeidah ka pek lai timi tu kha si ka den ma ka pek lai mocha ma ka pek lai angki ma ka pek lai a kan hnu le puman Solomon nih chim cang bantuk kan nih cu an hling te hna cu kan tha um bak lo doctor te nih ciamma i ca tha tuk an rak ti a that nemmam tung lo kan bu hi ti kan hman mi bak si cu ma kha kan nih cu sa kan duh ko timi keimah zong sin ka ti ko lai ma kha kei zong ka duh ko ramlak ah bak ah mu Laimi cu ramlak um bal cio mi kan si tlanval lio kan no lio ah lampi ah ramlak ah lam lam co mi lungkhoih mi tingtan mi kan si kala pe la ngapi lawng te hna cu anu cu kan tham bak ti lo cu an theih cio ko lai tha um tuk tham tuk an rak kan timi kha an lungṭhawng seh an rak kan timi cu eh sa sa pek ngana cu a ṭha deuh tuk khi si eh nai kan tlun ni kei hal lo chim tiah malsawm e bok an thahmi te hna kha a foi bak ti lo makha khi porhlawt rom kai va cang hlah sela mu pastor kan i Bible siangngakchia kan van ṭhatnak cu pastor kha kan rak thei dih hna cu pastor nu sin ka rawl tho tho ka hrawn tawn cu kai mak ka men thlai hei chim duh mi cu Sa lawng khan za ma za hlah alu zong hau cu. Khi ti sik an hna te hna zong ka hau. Cucaah cun kan miphun nih innchungkhar khar an kaltak hna, u le nau an kaltak hna, an inn an lo an kaltak i ramlak bak ah hriam ne tlaih e kan ram democracy ngahnak si ahcun freedom a ngahnak si ahcun hi bantuk uktu ṭhalo sal in kan luatnak a si ahcun fimnak ṭha te kan cawnnak ding a si ahcun tiah Pathian kan biak tik zong ah zalong te kan biaknak a si ahcun tiah an ti lio caan ah hi bantuk ah hin nang le kei zong kut a samh khomi thazaang a chuah khomi si hna usih. Mirum pa nih a duh ti lomi rawl uihmi pekmi si lo khan kanmah nih kan duh ve mi kha annih zong an duh ve lai ti a si harnak in kut a samh siangmi bak si hna usih. Bible ca zong nih hmuh lei nak pek lei hi thluachuah um deuh ti. Ca cun a pemi hna paoh paoh he a chambau mi hom an um bal lo. Atu khin New York khin Pu Fung cu thei lai ka naupa he a siang ngai mi um e. Kei hi ka hnem ngai tawinak in chim ahcun mu. A tlamtling peng ve ko ma kha amah tein a tlam rak tling peng ve ko. Si cucaah cun minung hi zoh tikah hin mah pa khi siang tuk i zeidah amah ca khin a tang te lang timi na zong khi Pathian nih tlamtlinnak rak pek lengmang ve ko na ma kha. Cucaah cun kannih kannih zong Pathian nih kan ram kan miphun kan unau bawmtu dingah ramdang ah kan phanhter rian a kan pek. Cucun kan herh zat leng tiang thluachuah kan pekmi hi kan ram le kan miphun sersiam lio caan ah hin a phun a zaimi si loin thazaang a chuah khomi thazaang a pe khotu kawhra pakhat te ba pakhat te man te tal a chuah khomi thling nih chunh sual hna lai tiah ka dan man te tal a chuah khomi cio ke kan si khawh nak hnga khe i zuam cio hram ko hna usih. Thing cu a hrih hram a ṭhawn lawngah zeitluk thli nih a chem zong a tlu kho lo bantuk khan kannih zong kan ralkap hna ca hrih hram te tal kan si cio nak hnga kha i zuam ko hna sih. Ka chim thluahmah ca pe thluahmah lai teh. Ca cun a sau tuk sual lai. Cu ca cun kha mah vial cu si rih seh law ma zarh ning an ni zan le zarhpi zan kha kan ralkap caah ngaihchiatnak a tongmi, lungkuainak a tongmi, nunnak a liam takmi hna ca kan rak au lai tikah khan Kei zong kan ram le kan miphun caah te hi bulhnak timi bawmhnak timi kha chuah ding bak ah rak i re cio dih. Kem zong a chim lawng chim lai ti hlah. Hika LLP pa zong fung zong chim lawng chim lai ti hlah. Nanmah nih nan thawh zat paoh kan thawh lengmang ve kan thawh lengmang ko kan thawh zungzal ko lai kan ṭuan chung paoh kha cu kan ṭuan ti lo zongah kan ral kan tei ti lo kan ral kan tei lo paoh khan cun kan tei hlan lo thazaang chuah peng ding kha kan si bantukin nih kan i khat dih hna laimi kha a chimmi he a ṭuanmi kan i khat dih hna a cheukhat cu a chim nan thiam lo na thawh kha atu ah vei khi lungnam kan naupa khi thawh lengmang ko khi mu nih cu Biak Lian ha Biak Lian lungnam ha Biak Lian khi chim tuah ti sala chim thiam le lo nih khi ka fial bal cu kha chim tuah nang he tangka hin a thawh lengmang e na lungput ter kan chim ko tuah ti zong kha kei cu chim ka thiam lo ti kha si ko sinain thawh peng ko thawh kha thiam peng ko zeicah a lungput kha si a rum tuk zong khi si lem lai lo zei zong khi si lem lo a facang tun khat te tal va ṭhahnem seh chiti thawl khat te tal va ṭhahnem seh kan ram le kan miphun raldo mi hna ca a ṭhathnem cun za bak ti khan a ngeih mi te kha ngeihchun te kha thawh lengmang bantukin nannih kannih zong kutsamh a siangmi kan thinlung midang caah thlehbaoh a siangmi kan si nakhnga kha hika rak kan ngai min in siah ngai te lai min in siah Pathian zong nih nan thinlung ah rianṭuan hram seh law hi bantukin kutsamh khua rak i zuam hna usih. Zeicahtiah Pathian nih mit hmuh lo Pathian cu na unau hmanh na dawt lo ahcun na hmuh lomi Pathian cu na daw kho bak lai lo ti. Kha cun na lih si ti Bawi Jesuh bak nih a chimmi si mu. Cucaah cun mit hmuh unau Laimi cu ka chim voi hra kan i tlai dih hna cu chungkhat kan si dih hna cu ani le nih kheu te chung dan si ti hmanh mah pei chungkhat an si cun ti lai amah pei khuakhat an si cu phunkhat an si cun ti lai annih ta ti lo tikhin kan i pehtlai dih hna maka khi network bantuk an si tawinak cu mu internet chung in network bantuk an si ni tlai dih hna company nih network an ser tikhin as mai mom bu a sompalak bu a pehtlaih dih bantuk khan a pehtlai dih mi kan si hna cucaah cun hi ral kan tuk mi cu kan tei hrimhrim lai zeihmanh tei lo nak lam khim lo atu ah cun drone zong ṭha ṭha kan ngei fimthiamnak kan fale an thluak rang tuk i te kan nau le kan fale an thluak rang tuk i vuk vak te an thiam dih hna cun atu kan tuah ciami vialte khi zoh la kan hma kal ngai kan i tinh ning in zeipaoh hi tlamtling thluahmah ko mah belte cu kan chim vui hra mi dang nih thil ṭhan tuah lio a soimi hna pawl kha cu hmun tipep chung i hmunthur bantuk le rawl chung i paihmi. poison bantuk kha keimah le keimah kha ka si ti kha kan i theih hau. Cucaah cun midang caah kei zong he thazaang a chuah kho mi ka si ti tu kha i zuam cio hna usih timi kha sau tuk ka vun chim sual i vun ngaithiam u law. Tu cu Lalpi pa sin caan vun pek ṭhan cang lai tampi ka lawm. Fung nangmah vun kalpi ko. Keimah kalpi lai. Khar be lai ma? Khar khar ding si ko lo ma? Thawng kan vun than pa. Ko na khual nan ton pa zong nan bai te. Keimah nih tlawmpal te sehermi pakhat hnih te vun chim lai i. Keimah nih thlak cam be ko la maw ten. Siseh, atu tiang zong lungdong lo tein a kan zohtu tha kan pek. Ca nan ṭialmi tete tuzan cu rel a nuam tuk. Nanmah zong nan bia bo ve, ca nem tu cu rel nan duh ve ti zong rak kan ti pah ko u. Si, kanmah zong minung kan si ve i bianem biadawh deuh te hi rel kan rak duh ve bantukin bianem deuh nan ṭial paoh ah kannih zong bianem deuh chim khawh kan i zuam ve lai i a thlum deuhmi khadi dawr tla pah zong in kan rak chim pah lai i te capo biatak ah. Cucaah cun atu zan hrim cu kan comment tete zong ngaih a nuam tuk. Kan palhnak um ahcun feedback theihternak rak kan pe peng ko, ready kan si ko. Ram le miphun ca kan ṭuan caah tampi um lai, kan palhmi um lai sihmanhsehlaw na kan soi zongah na kan ti zongah kha bantuk kha cu kan nih nih in khawh dingin biakamnak kan ngeih ruangah tuni tiang kan ṭhut khawh penak si. Siseh kan i lawm. A pakhat dak ah thil ṭha lawng te kan vun than tikah hin kan ṭhawnnak lei le kan tlamtlinnak le kan ṭhanchonak kan vun chim tikah khin minung kan si i daithlan a hmangmi kan si. Aho paoh kan tei lai cu a hmaan a dik. Sihmanhsehlaw kan ka lawng an tei lai lo i kan ṭhut hmun in kan tei lai lo ti kha cu chim hau lo si. I ka chim duh bikmi cu tulio ah drone lei in siseh zeilo siseh ramchung ramleng kan i bawm hna, mipi ralkap kan i bawm hna i kan ṭhuat cuahmah a kal cuahmah. Kha ve bantukin kan dohmi ralhrang hi tah zei bantuk dirhmun dah an si ve timi philh awk a ṭha lomi si. Zei bantuk byuha dah an hman nik, zeitindah an cawlcangh ning timi hi theih peng ve hau. I ṭihnak lei le thachiatnak a si loin Kawl ralhrang cu a tha cu a der cuahmah. Sihmanhsehlaw cozah pi pakhat a si vemi hrat cu tangka print ding a ngei rih tikah Taluk in maw Russia in maw drone tampi a luhpi cang. Ka khan an theih dih lai. A phawtzamh cang i kanmah Kale myo tiang hmanh khin a za in a thongkar hrawng a phan ve cang tikah ralhrang zong nih hin atu hi kanmah bantukin hman ding ah an i timh cuahmah, an hman pah ve cang. An cawn cuahmah lio tikah hin ralhrang nih kar khat an kar ahcun kanmah nih kar nga a tlawm bik kan kar a hau. Ralhrang cawlcangh ning kan zoh i kanmah nih kan dir ko si ahcun kan lu in a kan lamh ṭhan lai i a hlan ning te khan a kan funtem ṭhan, a kan fimtawl ṭhiam lai. Cucaah cun kan chim lengmang mi a pakhatnak bik ah budget a herh bantukin mipi hna nih tangka kan chuah khawh paohpaoh si ahcun kan ralkap hna nih hin ṭuan ding le tuah ding hi ready bak an si. Cucaah cun ralhrang nih a kan chawh kan lonak hnga ding caah ralhrang nih drone biatak tein an thiam i mipi sin le kan ralkap hna sin i thlak in bom thlak hnawh an hman hlan ah hin kanmah nih kan chawhkannak hnga ding caah thazaang chuah ko hna usih. Thazaang chuah ko hna usih. Thazaang cu zei a si? Tangka kha si ko. Cucaah cun okay. Cun um, a pahnihnak ah um, nizan i meeting a rak kaimi mipi lei zong nih tampi sharing an tuah cang lai ti kan zumh. Hmailei zong an tuah lai. Cu chungin mipi zong nih an i lunghmuih bakmi, cun keimah pumpak zong nih kaa lunghmuih bakmi kan ngunkeng te pawl an fel ning le kan auditor pawl an fel ning te kha highlight te vun pek ta ka vun duhmi si. I nizan ah tuando zong kan chim bantukin kan nau le hna nih CDF Hakha nih hi tluk tiang in ma constitution le bylaw te hna phung le phai na nan rak ngeih dih a tlamtling bak tiah an i lunghmuih bantuk khan audit ni tuah i tangka sayin shintan an tuahmi kha aa zei kan ti lai an i lunghmuih tuk aa kan ngunkeng te Pu Cung Nawl catlap vialte a rak pharin dih im Rungtlang au thawng cu a lut pengtlang cu a lut cu zat cu zat a lut cu zawn cu zawn kan hman timi khi detail tein a si lo nain a fiang taktak khi si meeting a kaimi nih kan zoh bak khin kan i fiang dih I cucu parh si lo. A dik bakmi si. I tu zong copy a kan pekmi ka ṭinpi ka chiah lai. A ṭha tuk. Cucu chim duhmi cu mipi sin i tangka collect kan tuah bantuk hin kan ngunkeng hna zong nih kan tangka pumpak tangka a si lio zia le a sung a sunhlawih tukmi man a sung tukmi chawva si caah piakhat hmanh kha sawt lo nak ding bak in an i zuam i nizan ah meeting ah um, hrilhfiahnak le catlap in phawtzamnak a kan tuahmi kha uh, kan i lunghmuih bak khi si kan i lawm taktak. I cucaah cun uh, mah le mah i chim si loin pakhat le pakhat i zum ko hna usih. Pakhat le pakhat i zum lo cun rian kan ṭuanṭi kho ti lo a fiang. Cucaah cun i zum hna usih. Cun kan ralkap hna hi upatnak pe ko hna usih. Ram le miphun kan dawt taktak ko si ahcun ka hen sia peng nih chim bantukin zei ruangah dah kan naupa nih tangka hi ti hin punghman te kan au fatin a thawh khawh ti si ahcun zumhnak cu tuahsernak lang seh ti bantukin miphun le ram le ralkap hna a dawtnak kha a tuahsernak a chawvan a langhtermi kha si ko. A fiang bakmi kha si ko. Zeihmanh hrilhfiah ding khi um ti lo. Cucaah cun pakhat le pakhat i zum ko seh kal ṭi ko hna si ti kha vun chim ka vun duh i kan vun khar hlan te ah ka hin siapeng sinah khan caan kan vun pek ṭhan lai i a herhmi chim ding ummi kha amah nih vun chim lai i cuticun amah nih caan kha a vun kan sersiam piak ṭhan lai. Siseh siapeng kha. Tuzan caan nih rak kan zohmi vialte hi zong he zeidah chim hnga ti rak zoh zong he theih pek phun kha si ti. E tuza tu nai ah pufong nih chim cang bantuk khan Russia in a va rat pek Teluk in va rat pek drone cu torlak cun nih cozah cun tangka ngeih ve khan rak phorh tak ko la. Mah i ka lungchuak ngaimi cu na pu Lian nih rak chimmi bia te si. Na pu Lian cu nan theih bantuk in Pintit ralbawi si. Vawlei hi kan hinh dih lai ti lio ah hin mah bantuk kha te fa nih vawlei hi hinh dih lai cu tiah zingka rawl an donh fate an transi fate capawn rak saihmi pa si. Vawlei cu rak hinh dih taktak nih kha. E ralbawi ṭuan hlan ah an ralbawipa nih bia rak hal hna i a lehmi te ka uar ngaimi cu kha nan ral nih min kulh dih cang hna i zeidah nan tuah lai ka let tuah ti hna hawi le kha cu tawinak kan chim lai te ka let tuah ti hna tikah khan ah kan ral nih kulh dih cang kan nih meithal zong kan ngeih lo kuan zong kan ngeih lo zeihmanh kan ngeih lo ahcun let hnyuh hau ko kan i tlaihter ko hna lai ti ka si. Na pu lian ya nang na holh lo dai tein na um ko a ti hal hal khawh si ma tiah na pu lian nih khan ti ah hal khawh si na duh cun rak hal zeidah hal na ka duh ti ti si ahcun kan ral hna hi ta meithal letnet le riahcaw an ngei lai ma ti kha si an ngei lai an nih cu meithal zong ngei lai riahcaw zong ngei min si lai ti kha si cun ka cu le ka hmiauh le lo ti zeidah na tuah kun lai ti se ralkap hi tu i kong si dih lo te an zapi te khin sinain tu ye kong kha kanmah lak ah tu ye kong le UAC hero kha ka thim hna lai ti ka thim hna lai kan ṭhuat hna lai ti mah hna kha kan ṭhuat hna lai riahcaw kan chuh hna lai nan kan chuh hna lai kan doh ṭhan hna lai ti ah nangmah bak hin khat khat ralbawi na si te lai ta amah a bawipa nih khan rak ti pintit vialte uktu a cang tak mah pa kha cucaah cun atu ah letnet phan ko seh drone zong phan ko seh Zoh ulaw, kaa khat ah tampi in chiah hna lo minung nih daih lo. Zeicah? Kawlram pumpuluk nih kan doh hna cu. Kachin nih kan doh hna, Karen nih kan doh hna. Shan, Myanmar pi ṭhatpain vialte nih khi Sagaing Taing, atu Monywa te hna zoh hna Magway Taing kan doh dih hna. Kan doh dih hna atu vai khi Naypyidaw hrawng, Rangoon hrawng khi an cawlcang thiam lo tuk su. Kanmah bantuk ni set ah umnak ngei hna selaw, um hmun kuar hna selaw, an ṭhuat tuk ve hna lai mah zong nih khin. Cucaah cun letnet cu an duh bik zat paoh kha rak phor ko hna seh, an chuh te hna lai. Mah kan tam deuh cu let in rungtlang ah zeihni hmanh um lo, thong ning kulh hna cu mu tlang vialte khi Mah tikah an theih tuk ven mah nih an ngamh ma ti cun ngamh lo tu zong khi tiah ti si cun um kun an pawcawmnak cu um sawm mi cu dan an tat mi hna to kan si ko cun cu kha dan kan in tat hna. Cucaah cun sih ṭan va kal law nan duh le va thiu nan duh le va nung nan nun sual si lai. Promotion kan in pek te hna ti rak thlah sawsawh mi Khen Sen nih khin. Cucaah cun an lan zong kha fale in chuh hna lai, rak phor hna sen khan ting lai in chuh hna lai, mah ning man ṭan dih ko hna lai. Siseh law mah vial cu si rih seh law tu cu kan donghnak ah pufung nih thla kan cam piak lai mah zong khual khual tlawn timi hi meeting tuah ding hi ṭhut sawhsawh lawng kha si lo an zan hnupi tiangah Laimi cu kan i ton tikah khin kan biaruah thaw i hnupi dah ih lengmang si tikah khan mitkuh vuai lo si thabat si tlun ka si anmah he caan fawi lo cun mah vial hi cu zan cu si rih seh law pufung nih thla kan cam piak lai i kan caan cu mah vial si kan van ngol rih lai kan i lawm. Seh, hmaizarh Friday le zarhpi zan kan i tong hna lai. Thla rak kan campiak u. Ngandam tein kan ralkap hna ta thla campiak hna usih. Kanmah ca zong thla rak kan campiak u ti kha vun nawl vun in kan zate thla cam hna usih. A dong loin a dawtnak a vel in damnak ṭhawnnak in lam a kan hruai zungzal tu Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa Pathian kan tling kan tlak ruangah si loin Bawipa Pathian nangmah nih hna na kan tlak bikmi a si ti kan zumh caah Bawipa Pathian caan zong ṭha ṭhin kan hmang kho lo natein a ṭha bik in Bawipa Pathian mipi sin ah thawngthanh khawhnak caan ṭha na kan serpiak ca zong Bawipa kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Culawng silon tuzan caan ah Bawipa Pathian zarhpi zan zongah i din kho loin mipi hna lungthin ah Bawipa ram le dawtnak miphun nang nih miphun dawtnak lungthin nang nih na pek ṭhan hna i Bawipa Pathian minung 89 za lengpi nih ram le miphun ca tlang aunak cu a kan zoh caah hin Bawipa kan i lawm. Tuzan caan a kan zohmi hna zong Bawipa Jesuh Khrih na min thluachuahnak kan pek hna. Taksa thlarau damnak pe hna law tuzan i kan chim kan relmi vialte zong hi Bawipa tliang le fiang tein an theih ve i atu ra lai dingmi cawn ning in i zan zarhpi ngan zan zongah Bawipa Pathian nunnak a pemi kan fale le hriamhma a tuarmi kan fale caah Bawipa thazaang a chuah kho ṭhanmi kut a samh kho ṭhanmi caan a pe kho ṭhanmi fanu fapa nang nih rung siter ṭhan hna. Tuzan caan zongah Bawipa rungtlang ang tho ṭhumi minung kan tling lo lasa zong kan ngei lo sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kan mei caan te a mih peng ding hi kan sian lo caah tuzan caan a caan kan pekmi vialte si kan chim kan rel sualmi kan palh sualmi cu Bawipa kan ngaithiam taksa thlarau damnak he hmaizarh caan zong a ton ṭhannak kan pe ṭhan ko tiin Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Okay, kan i lawm. Nan zate chun ṭha mang ṭha u.